Je regarde de l'autre côté de la vitre la neige tomber sur Shanghai. Elle coiffe les cheminées, les tas de bois sur les terrasses, et se fait transporter sur les toits des tramways en ligne droite dans les rues d'une fragile pureté. Pour quelques heures, l'ordure, la boue et l'exotisme sont abolis par ce don candide que répand généreusement le ciel obtus. Pour quelques heures, nous avons l'illusion que ce n'est pas vrai. De ma fenêtre, je regarde la neige s'amasser sur les navires de guerre gris des nations occidentales, qui se laissent lentement capturer par sa douceur. Elle masque les contours bruts, absorbe les rudes tourelles, elle annule les angles durs à la pensée. Les canons, elle les apaise comme une main de femme sur la bouche. Mais elle ne peut rien sur la rivière jaune du Huangpu, où jadis, aux aubes d'accostage, je descendais, avec les cadavres dans le jusant, à la rencontre des courriers de la ligne d'Extrême-Orient qui venaient de Saïgon en passant par Manille. La neige tombe en vain sur cette eau millénaire, elle se perd sur elle, elle perd sa blancheur d'oiseau libre englué par le cruel chasseur. Je devrais, si j'étais sage, aller au bar du Shanghai Club, boire un whisky, au milieu d'hommes qui racontent d'une voix forte des histoires de fumoirs, lesquelles sont d'ailleurs toujours toutes les mêmes, et qui changent de pied en riant avec de grands rires anglais. Je chasserai ainsi cette mélancolie qui, dans ce bureau d'armateur, orné de joncs et de cartes, m'attache à la vitre haute, à travers laquelle je regarde la neige qui descend et me roule et m'emporte, sinon moi, du moins le vol au ras de l'eau de mes pensées tristes.